Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, que vous passez de beaux moments. Donc aujourd'hui, on va animer la deuxième partie, le deuxième live, les cours de communication professionnelle et les entretiens d'embauche. J'espère que vous m'entendez très très bien. Donc aujourd'hui, on va explorer les pistes d'emploi et on va parler, la première partie est là, le site LinkedIn. Donc je vais juste patienter le temps et par la suite on commence le live, Inch'Allah. Bien sûr, le live sera enregistré. Également, le fichier PDF, je vais faire des prints écran et je vais le partager sur les stories par la suite en cas de besoin. Comme ça, vous avez plus d'informations بالنسبة للناس مثلا اللي ما يقدروش مثلا يكونوا عندهم des problèmes de connexion ou autres sur Instagram. J'espère ان كلشي البنات اللي كاينين معنا اليوم يكونوا داروا الانسكريبسيون ديالهم في www.womenpreneur-26digital.com parce que c'est très très important. Aussi, عمرتوا le formulaire اللي حطيت لكم et également abonnez-vous à la page Womenpreneur Initiative afin d'avoir les certifications Inch'Allah la fin de la 6e séance Inch'Allah après le quiz اللي غادي يكون. Donc j'attends juste شويه يجيو البنات et je commence dans 2 minutes Inch'Allah. Donc on commence à 17h à 18h20 minutes. Entre-temps, je vais juste expliquer un point. Il y a plusieurs personnes qui peuvent les lives. Les lives vont enregistrés. Du coup, il faut juste les revoir sur la plateforme de Digital Hub. Les enregistrements prochainement. Comme ça, le cours et tout. Et par la suite, il y a un quiz le cours de et aussi تحضروا الستة ديال الحصص اللي غادي يكونوا ان شاء الله à partir d'aujourd'hui. Donc الحصه اللي فاتت ما حسبناهاش vu que كان ان بروبليم ما كانوش بزاف البنات يقدروا يدخلوا مي ان شاء الله من هاد الحصه هادي راه غادي نبداو نكالكوليو. Du coup le premier live لا البنات اللي كانوا في لو premier live راهما محسوبين غير اللي ما كانوش راه ممكن يانتغريو من هاد الحصه هادي. دونك زدنا اون دوزيام بوسيبيليتي بالنسبه للبنات اللي ما كانوش حيت هما داروا الانسكريبسيون ديالهم مي كان لو بروبليم من طرفنا حيت لو زوم ما قبليناش plus que 100 personnes. Le premier live غتلقاوه في www.womenpreneur-26digital.com. Alors, aujourd'hui, le cours, c'est explorer les pistes d'emploi et on va parler du site, le fameux site LinkedIn. Donc, pour la première partie, on va poser la question déjà LinkedIn c'est quoi. Donc LinkedIn c'est un réseau social à vocation professionnelle destiné aux entrepreneurs, salariés, recruteurs, personnes en recherche de stage ou d'emploi de tous les domaines possibles. Le principe de LinkedIn, c'est qu'il permet de se faire connaître et se positionner en tant qu'expert. LinkedIn est également parfait pour élargir son réseau dans le but de trouver de nouveaux collaborateurs, de nouveaux clients ou un nouvel emploi. Donc je traduis en arabe بالنسبة للبنيتات اللي غادي يبغيو الشرح بالعربية. LinkedIn هو واحد الموقع عملي اللي كنقدروا نتعاملوا فيه كمقاولين كناس اللي هما دي سالاريين يعني كيخدموا عاملين او لا كذلك كمشغلين كذلك اشخاص اللي كيقلبوا على ستاج او على خدمه. لو برانسيب ديال لينكدين يعني الهدف منه هو انه كيخليك تعرف وكذلك تكون عندك واحد يعني لا بوزيسيون في لو سيت كخبير في المجال ديالك يعني على حسب لو دومين ديتود ديالك ولا على حسب لو دومين اللي انت خدام فيه. لينكدين كيبقى واحد الموقع اللي هو زوين بزاف باش تقدروا انكم سواء تلقاو خدمه سواء انكم تقلبوا على الناس اللي يخدموا عندكم سواء انكم تعرفوا معلومات على كل ما يخص العمل او donc كيبقى واحد الحاجه اللي هي زوينه. Alors comment utiliser LinkedIn pour trouver un emploi?
Premièrement, il faut créer votre profil LinkedIn. Donc c'est facile, c'est comme l'inscription sur Facebook, sur Instagram ou sur un autre réseau. Choisissez la photo de profil LinkedIn parfaite. Je vous conseille d'une photo professionnelle comme la photo اللي كتكون في le CV ديالنا. Écrivez une description qui vous démarque. Donc غنحاولوا ما امكن comme une petite lettre de motivation غادي نكتبوا شكون هما حنا يعني غنخرجوا la meilleure version ديالنا نحاولوا نحطوا ما امكن احسن الحاجات اللي فينا اللي غيبينوا لو ريكروتور باغ اكزومبل الا كنا دي ريشيرشور دومبلوا الحاجات اللي غيبينوا لو ريكروتور باللي حنايا راه كنقلبوا على خدمه راه عندنا هاد لا كاليتي راه عندنا هاد لو بوين مثلا ou un autre point. Alors, le quatrième point, vous faites la promotion de vos expériences sur LinkedIn. Donc, c'est très très important. Comme tu mentionnes les expériences d'IALCOM, les stages, les douzeto. Il y a comme des certifications d'IDOHOM qui est dans la partie certification. Il y a tout le travail associatif. يعني كنتو كتخدموا تطوعي عمل تطوعي كذلك ممكن أنكم تزيدوه بزاف ديال الحوايج من هذه الأمور كتخلي أن تكون عندكم plus de visibilité يعني الناس كيقدروا يشوفوكم أكثر. LinkedIn غنشرح لكم لو برينسيپ ديالو هو داير بحال انستغرام شحال هادي الا عقلتو كان انستغرام كنحطو ان بوست on n'a pas besoin de faire les hashtags et tout ça باش الناس يشوفونا اوتوماتيكمون الا كانوا الناس مابونيين عندك الا شي واحد منهم دار لك جيم صحابو حتى هما كيشوفوا هذاك لو جيم دونك سي لو برينسيپ ديال انستغرام ا ليبوك دابا ولا لينكدين بهذه الطريقه هذه مي سا ريست ان ريزو اللي هو بروفيسيونيل دوكو ما كنميلونجيوش فيه ما كنحطوش تصاورنا ما كنحطوش شنو كنعيشوا في حياتنا اليوميه او اوتر كوم سور انستغرام يوتيوب وفيسبوك هذا كنحطوا فيه كل ما يخص العمل يعني اي حاجه عندها علاقه مع العمل تقدروا تلقاو فيه دي زوفر دومبلوا تقدروا تحطوا فيه نتوما دي زوفر دومبلوا تقدروا كذلك ديروا دي دوموند دومبلوا il faut toujours utiliser واحد الحاجه اللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله من بعد ردوا معايا البال حيت هي لا كلي باش كتقدروا تفتحوا لينكدين او اوسي باش كتقدروا توصلوا لدوك لي زوفر دومبلوا اللي كاينين sur LinkedIn. Donc le cinquième point, obtenez des recommandations et de la part ديال الناس اللي كتعرفوهم يعني مثلا les ex collègues ديالكم ou autres ou aussi انكم يعطوكم des recommandations pour les compétences professionnelles ديالكم يعني les collègues de travail par exemple الا شي واحد خدام معكم مثلا on va prendre une personne au hasard Lamia par exemple elle maîtrise très très bien tout ce qui est back office du coup الا كانت عندها une collègue de travail ديالها elle peut bien تدخل le profil ديالها وتكتب لي مثلا Lamia راه elle est parfaite en tout ce qui est back office du coup كتريكومونديها هكا كيشوفوها les recruteurs on sait jamais كانت شي offre ou autre. Utilisez la fonction de recherche d'emploi de LinkedIn. Donc LinkedIn عنده واحد la fonction اللي هي recherche d'emploi اللي كتقدروا تلقاو فيها جميع الفرص كتمونسيونيو juste la ville ديالكم et par la suite كيطلعوا لكم كاع دوك الفرص اللي كاينين في la ville. Comment utiliser le hashtag sur LinkedIn et هذا هو le point اللي قلت لكم ردوا معايا البال باسكو هذه هي la clé ديال LinkedIn. Le hashtag كيكون في la partie اللي كتكون فوق la barre de recherche فين كتكون لا لوب دوكو تما كيخصكم ديروا ديما الا بغيتو تلقاو الحاجه اللي كتقلبوا عليها كديروا هاشتاغ offre d'emploi مثلا هاشتاغ كازابلانكا هاشتاغ demande de stage هاشتاغ كازابلانكا هاشتاغ offre de stage هاشتاغ كازابلانكا كازابلانكا سي ان اكزامبل دو فيل مي تقدروا ديروا الناظور تقدروا ديروا مراكش ديروا طنجة السعيديه على حسب نتوما المدينه اللي كاينين فيها مي لو هاشتاغ سي لوتي لو بلو يعني لا شوز لا بلوز افيكاس اللي غادي تخليكم توصلوا لي زوفر دومبلوا اللي كاينين دونك لي ممبر دو LinkedIn suivent des hashtags pour s'informer des tendances d'un secteur d'identifier des contenus associés à un thématique utile à l'exercice de leur métier, d'initier des conversations avec leur environnement. Le hashtag utilisé sur LinkedIn de manière ciblée, cohérente et consistante permet d'atteindre des publics spécifiques et générer des conversations et des opportunités d'affaires. Du coup, le hashtag كيخليك تعرف بزاف ديال الحوايج وكيوصلك من بزاف ديال الحوايج منهم الخدمه اللي كتقلب عليها انك تسيبلي يعني لو ريكروتور اللي انت بغيتيه وكذلك يقدر يكريي دي بيه تقدروا تكريو دي كونفرساسيون ou la gars تعرفوا des opportunités d'affaires اللي كاينين. Donc comment les hashtags fonctionnent-ils sur LinkedIn? Le hashtag sur LinkedIn fonctionne de la même manière que le hashtag sur Twitter ou Instagram.
il est utilisé pour classer le contenu sur un sujet spécifique. Du coup مثلا فاش كتجيو تحطوا la photo ديالكم sur Instagram كتبغيو مثلا تسيبليو le Maroc donc كديروا hashtag Morocco. Du coup فاش كنديروا hashtag Morocco كنسيبليو الناس اللي كاينين في المغرب. لا ميم شو sur LinkedIn الا درنا Morocco غادي نسيبليو المغرب, درنا مراكش نسيبليو مراكش, درنا Casablanca on va cibler Casablanca, ainsi de suite. Donc en ajoutant des hashtags à vos posts, vous augmentez la probabilité pour que votre post soit trouvé et lu par des utilisateurs, les prospects motivés. Du coup, الناس الأخرين اللي كيكونوا عندكم, que ce soit des recruteurs, يقدروا يكونوا aussi des rechercheurs d'emploi, يقدروا يكونوا بزاف ديال الناس. من المهم كيطيح من عند بزاف ديال الناس. كل ما درتوا الهاشتاغ كل ما مزيان, y compris ceux qui ne sont pas connectés à vous. يعني حتى دوك اللي كتكونوا نتوما ما مكريينش معاهم une relation, يعني ماشي امي معكم. نقولوا مثلا انا مثلا كنزه لامي ديالي هي احلام, اي احلام حطات واحد لو هاشتاغ وانا درت جيم الاحلام. دوكو انا الا عندي ان ديريكتور ار اش اللي عنده واحد لو بوست في لو دومين ديتود نتاع احلام غادي كونتاكتي هو احلام باسكو سي لو بروفيل اللي كيقلب عليه. vous élargissez votre champ d'action au-delà de votre réseau de contact également. LinkedIn le signe ديالو هو هذا اللي كتشوفوا معايا في هاد لا بارتي هنايا. دونك ريزومي اللي بغيت نقولوا لكم واللي بغيتكم تعرفوا سي كو 94% des recruteurs utilisent LinkedIn pour évaluer les candidats dans les processus de recrutement afin de vous recevoir en entretien au moment de départager les deux derniers candidats. Ce pourcentage parle de lui-même. S'il y a bien un outil à ne pas laisser de côté lors de votre recherche de stage ou d'emploi, c'est bien celui-là. Le réseau professionnel s'est désormais imposé comme une référence au moment du recrutement. Et effectivement, sur LinkedIn, d'ailleurs, غتكونوا كلكم كتشوفوا les offres d'emploi اللي كنحط لكم et ديما كتسولوني فين كتلقايهم كنزه باسكو حنا راه ما كنلقاوش les mêmes offres d'emploi بحال داكشي اللي كتحط لينا, que ce soit sur Maroc Annonce, que ce soit sur recrute.com, que ce soit sur Avito ou autre. فين كتلقايهم؟ alors عندي un seul moyen هو لينكدين فين كنلقى كاع هاد المعلومات اللي كنحط لكم لي ستاج اللي كنحط لكم لي زوفر ديالهم لينكدين. il faut juste انكم تكريو دي ليان مع d'autres personnes باش تشوفوا دوك لي زوفر اللي كيتحطوا اولا دوك لي دوموند كذلك الا كنتو انتريسي بدي جون يخدموا معكم او اوتر. دونك ديما نكريي دي ليان avec d'autres personnes, élargir le réseau ديالي يعني نوسع الناس اللي كاينين عندي, لي زابوني تزادوا عندي اي تو. on a le droit sur LinkedIn d'avoir 30,000 abonnés يعني 30k اي ما يعادل 30,000 واحد ممكن يتبعنا sur LinkedIn. du coup n'hésitez surtout pas. par exemple تقدروا تدخلوا لينكدين ديالي وتابوناو عندي انا كذلك, ومن عندي انا تشوفوا كاع الناس اللي انا مابونيه عندهم باش حتى هما يدخلوا عندكم. كذلك تقدروا تدخلوا لديال لا وومن برونر انيشياتيف وديروا سو كونيكتي لكاع الناس اللي كاينين تما, اي باغ لا سويت غادي يوليو عندكم ان ريزو اللي هو ديفلوبي وغادي تقدروا تشوفوا به ناس اخرين, وهكا نتوما يديروا لكم صحابكم وحنا غاديين كنيلارجيو لو ريزو ديالنا. Et par la suite, غادي ندوزو la partie comment réussir ma recherche d'emploi sur LinkedIn en 7 étapes. Du coup, هاد les 7 étapes انا خديتهم لكم من اشنو كنعرف et كذلك من des recherches درتهم sur internet اللي كلهم كيتبازاو على la même chose. Donc, adaptez l'habitude de passer 5 à 10 minutes sur LinkedIn une ou deux fois par jour. غادي تعطيكم بزاف تاع الحوايج اللي هما زوينين, غادي تلقاو بزاف ديال الحاجات. دونك او ليو دو باسي سور انستغرام 3 سوايع 4 سوايع, ندير مثلا واحد شويه سور انستغرام, شويه سور لينكدين, شويه سور فيسبوك. دونك ندير محتوى مفيد مع محتوى غير مفيد, نحاول ندير ان بتي ميلانج. دونك لو دوزيام بوين, partager de bonnes informations dans les mises à jour tous les jours. ديما نحط شي حاجه جديده. حطوا نتوما بيان سور عندكم ان دومين ديتود اللي نتوما متبعينو, دونك علاش لا ماشي كل مره نحط مثلا واحد لانفورماسيون اللي تقدر تكون اوتيل, اللي تقدر ديماركيني يشوفوني بها ناس اخرين وكذلك يتواصلوا معايا. دايوغ كنت قلتها لكم, قلت لكم بلي جي اون كونيسانس اللي كانت كتقلب على ان ستاج اي سور لينكدين اي نو كونيسي بيرسون, اي دخلت شافت واحد لو ديريكتور ار اش كان في ان établissement sans citer le nom. Et صيفطات le message ديالها sachant que dit que la personne كانت retraitée déjà, يعني خرجت من le poste ديالها, mais صيفطات quand même un message وطلبات un stage et la personne توصفات ليها ما كتعرفها ما حتى شي حاجه, وصيفطاتها دوزات 3 mois de stage في غابه في l'établissement X اللي مشات ليه, et tout était bien passé حيت le profil كان مزيان كلشي كان هو هذاك. et le fait ديال انها طلبات انه يساعدها الشخص ما قالش ليها لا, بالعكس c'était avec grand plaisir وقدرات انها تلقى داك لو stage اللي كتقلب عليه. donc faites briller votre titre professionnel et had le point
très très important. Donc le titre ديالكم ديما نحاول ما امكن انني نحط كاع لي انفورماسيون سميتي وكنيتي اي بار لا سويت جوست اون با غادي نحط شنو هو لو دومين ديتود ديالي واش انا كندير مثلا ترافاي اسوسياتيف. دايوغ الا دخلتوا لو بروفيل ديالي غتلقاو انتربرونور غتلقاو فولونتير غتلقاو انفلونسر غتلقاو شنو اخر غتلقاو مثلا سميه ديال لا مارك كو جي كريي غتلقاو امباسادريس شي لا وومن برونر انيشيتيف. هادشي ما كتحطوش غير هكا كتجي كتحطوه بوغ باش هذاك لو تيتر ديالكم كيبريي وباش كذلك الناس كيشوفوه كيعرفوا راه انت مثلا عندك هاد لي كومبيتونس ou هاد لي كومبيتونس. Alors rendez les informations de contact disponibles sur votre profil. نيميرو التليفون ديالكم لادريس ميل ديالكم. بالنسبه للناس اللي ما يقدروش يحطوا لو نيميرو التليفون ديالهم حطوا او مينيموم لادريس ميل ديالكم بروفيسيونيل تكون واضحه باينه صحيحه ما يكون فيها حتى شي غلط. وديما نصيفط ونمشي نفيريفي لا بواط ميل ديالي باش نشوف comment ça se passe يعني واش جاوني des réponses ou pas. Donc j'espère ان les informations يكونوا déjà فادوكم. Sinon il reste le dernier point اللي هو développer et polisser la section expérience. قلت لكم بانه المبتدئين والمبتدئات غادي يعمروها بلو travail associatif بلي سيرتيفيكاسيون ديالهم شنو داروا اي تو. هادشي كله كنقدروا نجيبوه معنا من المدرسه اولا من العمل التطوعي اللي كنديروا او كور ديال حياتنا. اي كذلك بالنسبه للناس اللي عندهم ليكسبيريونس فهما كيحطوا لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل ديالهم. اي حاجه كتبان لك ماشي اوتيل بالنسبه لان ريكروتور ممكن تكون اوتيل. دوكو اي انفورماسيون امبورطونط نحطها ما نقولش لا هذه ما تكونش مزيانه وهذه بيان سور دون لا ليميت دي شوز مي نحط كاع الحاجه اللي غادي تبين لو بروفيل ديالي هو هذاك. اي سورتو نيزيتي سورتو با انكم تحطوا لي سيرتيفيكاسيون اللي كتاخذوهم كو سوا ديال لا وومن برونر كو سوا من ادراك كو سوا من جوجل ou je sais pas يعني منين ما جاتكم une opportunité تاخذوا une certification mentionnez-la sur LinkedIn. D'ailleurs même sur la plateforme LinkedIn vous avez la possibilité de passer des certifications في plusieurs domaines parfois كيكونوا gratuitement parfois بفلوس. donc faites juste attention مع le moment اللي كيكونوا فيه gratuitement. et d'ailleurs راه انا كنبارطاجي معكم كلشي sur Facebook فين ما كان شي فورماسيون يعني اللي كتكون بلا فلوس راه كنحطها لكم. alors si vous avez des questions les filles n'hésitez pas en commentaire. sinon بالنسبه للبنات اللي يقدروا يبغيو يطلعوا معايا في لو لايف باش يجاوبوا على لو كويز دaujourd'hui et صيفطوا لي انفيتاسيون كوم سا نطلعهم معايا في لو لايف باسكو اون ا 3 كيسيون اللي خصكم تجاوبوني عليهم باش نعرفكم راكم تبعتوا الدرس مزيان. Alors ce qu'on va faire parce que je sais pas sur Instagram واش غيبغيو البنات يطلعوا ولا لا الحاجه اللي غادي نقول لكم سي كو غادي نحط لكم لي كيسيون هنايا داكور وجاوبوني في لي كومونتير. كل وحده تكتب لي لي كيسيون على هاد لي 3 ريبونس لي 3 كيسيون هنايا تكتب لي لي ريبونس على لي 3 كيسيون. donc c'est quoi la différence entre LinkedIn et Facebook, comment je peux développer un bon réseau sur LinkedIn et à quoi sert l'option hashtag sur LinkedIn. donc 3 questions importantes جاوبوا عليهم. يلا نشوف دابا نعطيكم 5 minutes pour باش نقرا هاد لي ريبونس ديالكم. الا كان شي بنيته بغات تجاوب على هاد لي كيسيون لايف سي با لا بين باش تبين وجهها جوست نسمعوا الصوت وتجاوبنا عليهم يا با دو سوسي صيفط لي انفيتاسيون اي غنطلعها معايا في لو لايف. Et c'est aussi très très bien parce que vous allez développer la communication dialcom en français. Donc la réponse غتكون en français seulement. Fatih, bravo. Hajar, LinkedIn est un réseau professionnel, Facebook c'est plutôt personnel. Très bien. Très très bien. Par contre, LinkedIn pour l'instant. Très très bien les filles. Donc la deuxième réponse, comment je peux la deuxième question, comment je peux développer un bon réseau sur LinkedIn?
Les filles اللي كيكونوا حاضرين في live, faites attention avec les questions que je pose lors des séances اللي كنديروهم parce que راه كاين un quiz في la fin ديال la 6e séance. يعني المهم بالنسبه للبنات اللي حضروا معنا اللايف اللي فات غتكون هما بالنسبه لهم الحصه رقم 7. بالنسبه للبنات اللي بداو معنا من هذا اللايف راه هي الحصه رقم 6. دونك غادي يكون ان كويز وخصكم تجيبوا اكثر من 80% ديال الاسئله صحيحه باش تقدروا تستافدوا من لي سيرتيفيكاسيون. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم, هاد لي كيسيون راه هما لا كلي on va dire ديال لي ريبونس ديال دوك لي كيسيون. دونك نيزيتي با انكم تردوا البال وديما ترجعوا تقراو لي فيشي اللي غنحط لكم. انا غادي ندير لكم دي برينت اكران بار لا سويت ونحطهم لكم في لي ستوري باش هكا تبقاو تجمعوا عندكم الدروس وتراجعوهم. Facebook c'est un réseau informel, encourage la connexion personnelle, mais LinkedIn c'est un réseau formel et professionnel. Très très bien. LinkedIn est un réseau professionnel, par contre Facebook est un réseau social. Alors, Hajar, Gatli a brillé le titre comment je peux développer un bon réseau sur LinkedIn. Alors, LinkedIn est un réseau professionnel, par contre Facebook non. Alors, faut élargir notre réseau et essayer de faire des connaissances. Très très bien Fadma. Facebook est un réseau informel, d'accord. Mon profil, n'hésitez pas à le dire. Oui, Kassem, j'ai pas compris la réponse. Pour la photo de profil professionnel et aussi pour les compétences mentionnées. Hanan, oui, c'est une partie aussi. Alors, par créer un bon profil, faites la promotion de nos expériences sur LinkedIn. Très bien, Motaki Sana. Le hashtag a pour objet de cibler une ville ou bien notre intérêt. Alors, كلكم جاوبتوني أجوبة تقريبا صحيحة, غير كل وحدة فيكم عطاتني une partie, mais c'est très très bien. أنا الأجوبة صحيحة كلهم غنعاودهم لكم. Et bien sûr, نتوما غتجمعوا من بعد الجواب الصحيح كامل. Par la photo de profil et les informations de motivation sur le profil. Oui, bonne réponse aussi. Proposer de la valeur aux gens qui nous suivent. Alors, LinkedIn est un réseau professionnel. Pour trouver un emploi Facebook, c'est plutôt personnel. Alors, Nawal, oui, c'est ça. Alors, un bon réseau contient toutes les informations, les expériences, toutes les informations qui peuvent m'aider à utiliser le hashtag. Afaf, je pense que tu n'as pas très très bien formulé la réponse ديالك. Juste il a قدرتي تعاودي حيت ما فهمتش مزيان. Par mentionner mes expériences professionnelles, mes certificats, ainsi de suite. Très très bien Hanan. Élargir le réseau social. Alors oui, les filles, donc Dima, mentionner les compétences d'Yali, les expériences d'Yali, la photo de profil d'Yali comme professionnel, et aussi il faut créer des relations avec d'autres personnes sur le site LinkedIn afin باش نقدروا نشوفوا دوك les شنو كنسميوهم les offres اللي كاينين عندهم او les demandes اللي كاينين عندهم. Mettre une photo professionnelle, mentionner les expériences et les compétences professionnelles. Très bien. Très très bien. Alors la troisième question, à quoi sert l'option hashtag sur LinkedIn? Ça va très très bien. Le hashtag sert à cibler le recruteur ou bien à cibler les offres publiées par les recruteurs. Voilà. Fatem Zara Otalb, très très bien. Le hashtag pour cibler, très très bien. Hashtag permet à faire des recherches d'emploi. Permet de cibler donc les recherches d'emploi publiées par les recruteurs ou là maintenant des demandes d'emploi publiées par des rechercheurs d'emploi. L'option hashtag sur LinkedIn sert à mieux faciliter la recherche. Très très bien Zainab. Mettre une photo professionnelle, mentionner les expériences professionnelles et les compétences et les certifications. Ilham, bravo. Permet de rechercher des emplois. Très bien. Le hashtag sur LinkedIn, c'est comme autre hashtag. Très très bien les filles. Alors les filles, la plupart منكم جاوبوا مزيان, c'est très très bien. تبارك الله عليكم. كنتو يعني متبعين الدرس مزيان. Donc انا عطيتكم les réponses اللي غادي يكونوا. Donc كيف قلت لكم كاينين اللي جاوبوا جواب متكامل, كاينين اللي جاوبوا شويه شويه. Donc جمعت لكم الجواب كامل. Donc merci beaucoup pour votre attention. Afin de قبل يعني ما نسد هاد لو لايف هذا, j'aimerais bien الا كانوا عندكم des questions en tout ce qui concerne هاد لو sujet هذا تحطوه ليا sur les commentaires, comme ça نجاوب على les questions ديالكم. هاد la première partie هضرنا فيها على لينكدين, et la deuxième partie هو لو لايف ديال la semaine prochaine ان شاء الله نهار الجمعه مع 9 ديال الليل, اللي غادي نحط لكم لو formulaire d'inscription ديالو ان شاء الله sur les stories ديال le compte ديالي Instagram World by Kenza inchallah باش ديروا les inscriptions, et aussi sur la page Facebook et le groupe Facebook.
également chez la Womanpreneur Initiative غتلقاو كاع les informations et aussi sur le Digital Hub غتلقاو كاع les informations في la partie events. Du coup إلا عندكم اي سؤال خليوه ليا. كيف قلت لكم نهار الجمعه مع تسعود ان شاء الله غادي يكون عندنا ان نوفو لايف غنهضروا على دوزيام بارتي اي غنهضروا على ان نوفو سيت ويب ان نوفو سيت اللي حتى هو ديديي بور لي ريشيرش دومبلوا تقدروا تستعملوه اوطون كو ريشيرشور اولا الا كنتو كتحطوا حتى نتوما دي زوفر دومبلوا دي زونتربرونور ولا الناس اللي خدامين في شركات او اوتر. المهم حتى هو مزيان بزاف وغادي في هذا الدرس ديال لا سيمين بروشين ان شاء الله اون فا فير لا ديفيرونس انتر لينكدين et le site X اللي غادي نهضروا عليه ان شاء الله باذن الله. alors pour mon profil انا غادي نطاغي هنايا. Si vous avez des questions, s'il vous plaît, comment on peut mentionner les langues. Il a 12 par exemple. Bien sûr, كاينه la partie langue اللي كتقدروا تكتبوا فيها كاع les informations le niveau ديالكم ou même si vous avez des certifications تقدروا تحطوهم تما. دخلوا juste ديروا حاولوا تكريو لو بروفيل ديالكم. الا لقيتوا دي difficultés essayez انكم تصيفطوا ليا ان ميساج خليو ليا لي ميساج ديالكم ولا غادي نخلي لكم هنا في لي ستوري نتاع لا Womanpreneur Initiative quelques questions جاوبوني عليهم باش نعرف. الا كان خاص نديروا ان لايف باش تعرفوا كومون سانسكرير نديروا ان لايف نوريكم كيفاش ممكن ديروا لي انسكريبسيون ديالكم في لو سيت لينكدين. لو لايف غيبقى enregistré ان شاء الله. Ne vous inquiétez pas. Zainab, je sais pas, c'est pas Indeed, mais je sais pas. Est-ce que je peux partager mon CV? Oui, vous pouvez partager les CV d'Yelcom. Déjà, comme la possibilité de créer un CV virtuel et aussi vous pouvez partager le CV d'Yelcom qui connaît les PC d'Yelcom. Merci beaucoup Kenza, c'est très riche ton contenu. Merci à toi Hajar, barakallahu fik. الا كانوا بزاف البنات ما عرفوش يكريو لو بروفيل ديالهم انا غنخلي لكم في لا بارتي كيسيون في لي ستوري نتاع لا Womanpreneur Initiative اون كيسيون جاوبوني عليها. الا كان شفت بانه كاينين بزاف البنات عندهم لو ميم بروبليم يعني ما عرفوش يديروا لي انسكريبسيون ديالهم نشوفوا ان شاء الله اون بروغرام ان لايف نوريكم كيفاش ديروا لي انسكريبسيون ديالكم et كيفاش تمونسيونيو لي انفورماسيون بيرسونيل اي بروفيسيونيل ديالكم ان شاء الله في لو لايف. بالنسبه لهذا لو فيشي بي دي اف اللي خدمنا به دابا غتلقاوه في لي ستوري نتاع لا Womanpreneur Initiative باش تقدروا ديروا دي برينت اكران et aussi sur mon profil personnel. Kenza, c'est quoi votre profil LinkedIn? Alors le profil ديالي في LinkedIn هو كنزا نومان. انا نكتب لكم السميه. Très bien les filles, donc pas de question كنزا واش خاصنا نعمروا شي حاجه اليوم ما رديتش ليها. لو فورمولير هو لو فورمولير اللي حطيت لكم تعمروا قبل من البارح فيكو عمرتوه ديجا دوكو راه دازو لي انسكريبسيون ديالكم. سي جوست كو البارح جافي ان امبيشمون جو بوفي با انيمي لو لايف دوكو جناه اليوم مع 6 العشيه. دابا الحمد لله هو داز بخير وعلى خير. دوكو نتلاقاو ان شاء الله الجمعه الجايه مع 9 ديال الليل في لو نوفو لايف. Faites juste attention avec les stories de la Womanpreneur Initiative. Faites juste attention aussi avec la plateforme Digital Hub, la partie event qui est les informations avec les liens. Et aussi n'hésitez pas انكم تردوا البال مع لي ستوري بيرسونيل ديالي باش هكا تلقاو لي فورمولير اي تو. دونك n'hésitez pas aussi انكم تبارطاجيو لو كونت ديال لا Womanpreneur Initiative sur Instagram avec vos collègues, avec vos amis ou الناس اللي كتعرفوهم يقدروا يكونوا intéressés. Les formations ce sont des formations اللي sans frais يعني هاد لي فورماسيون كاملين وان شاء الله غتكون une certification في la fin de participation bien sûr après le quiz ان شاء الله باذن الله. Donc les filles je vous souhaite bonne fin de journée. ونتلاقاو ان شاء الله نهار الجمعه الجايه مع 9 ديال الليل sur Instagram même endroit ان شاء الله اللي هو لا Womanpreneur Initiative في هذا لو كونت هذا ان شاء الله باذن الله. بسلام عليكم.